Sihambile ke nomama Noquqa. Sihambile sayomhlambulula. Safika samvula Matthew 5. Yes. Samvula uLuka 11. Samvula uKorinte 7. Samvula uLeviticus 12. Yeah. Igama ke lenkosi malonga. Samnxibisa. Samgqiba saza naye apha. Igama ke lenkosi malonga. Ngoku into esizoyenza apha. Sizoqhuba inkonzo yezipho. Sizovuyisana naye ngoku. Into esizoyenza apha. Ndizawutshila amazwi. Igama ke lenkosi malonga wezipho. Amazwi afumaneka kuMatthew 2 ivesi iyaqala. Intloko ndaba ithi izazi ezavela empumalanga. Ifundeka ngolu hlobo. Uthe ke akubona ukuba uYesu uzelwe eBethlehem yelakwayuda emihleni kaHerode ukumkani. Kwabonakala kufika eYerusalema izazi ezivela empumalanga zisithi uphi na lo uzelweyo ukumkani wamayuda. Kuba sibone inkwenkwezi yakhe empumalanga size kumnqula. Uthe ke uHerode ukumkani akuva wakhathazeka yena nayo yonke iYerusalema. Wahlanganisa ke bonke ababingeleli abakhulu nababhali babantu. Wababuza ukuba abeya kuzalelwa phi na uKristu. Bathe kuye eBethlehem yeyakwayuda. Kuba kubhaliwe ngumprofeti kwathiwa nawe Bethlehem umhlaba wakwayuda akunguye nakanye omncinane phakathi kwabalawuli bakwayuda. Kuba kuwe apha kuya kuphuma umlawuli ongeyena uya kubalusa abantu bam amaSirayeli. Kwakuba njalo uHerode ezibize ngasese izazi ezo waqondisisa kakuhle kuzo ixesha lokubonakala kwenkwenkwezi leyo. Wazithuma ke eBethlehem wathi hambani niye nicokise ukubuzisa ngomntwana lowo. Xa ke nithe namfumana ze nindibikele ukuze nam ndiye kumnqula. Zimvile ke zona ukumkani zahamba. Nantso inkwenkwezi leyo zayibonayo empumalanga izandulela yada yaya kuma phezu kwendawo ebekuyo umntwana lowo. Zathi ke zakuyibona inkwenkwezi zavuya ngovuyo olukhulu kakhulu. Zingenile endlini zambona umntwana enoMaria kunina. Zawa phantsi zaqubuda kuye. Zathi zinqike impahla yazo. Zanikela kuye iminikelo, igolide nentlaka emhlophe nemore. Zathi kuba zihlatyelwe uThixo ephupheni ukuba zingabuyi ziye kuHerode. Zemka ngayimbi indlela ukuya ezweni lakowazo. Before ke siqhube inkonzo ndizawucela ootata babeke umntana nomama wakhe izandla.